Apwoyo nino Valentine's tin wun wubitimo ngo? Myero anong ciye apoto alal alala gang. Ok, pud pe mo be pe wa kobedo pudi? An pud atye virgin ya. Ok, so pud itye aroto machine tin ni. Don't step out our tails now. We are the elephants. Oh yes, I know we can. Kari yoga, kari chora, waro rete ku, kori baliji, kori wani don dong rete ku. Kari yoga, kari chora, waro rete ku, kori baliji, kori wani. Yes, actually i nino ma tye-ni Lakwed TV, an Ladit Ben atye i taun me Kitgum. I nino ma tye-ni kono watye ka neno jami madwong ma i yub me tam pa lwak. Watye ka mito penyo dano pien ni tin nino ma tye-ni obedo nino pa lumar man Valentine's Day. Ci dong Lukitgum kono wacci ngo? Man en gin ma watamo ni myero pire tek kong wan waniango. Man en aye kit ma watamo ni omyero tin-ni wanywak kwede kitwa. Wacito cucut dong kong. Aa, nino pa lumar ma tye-ni atye ki yomcwiny madit tutwal pien aneno lurem liwota mukene gitye ka tic maber, aa, jo mukene tye ka cat, aa, jo mukene tye ka wot cafari kit me nino ducu. Pien dano tye i nino me mar, an bene atye kacel ki madam ma tin wacito i nino me Valentine ka ma myero ka ma wayubo iye pati ci wabedo ki yomcwiny matek So, tutwal pa- iye. patine gire pud cane mo tye ento pe kobedi. Ee, pud cane pudi. Man iyubo ngo maber tutwal bote i nino matin-ni? Jami ma ayubo dwong ata, soda mara tye bot lutino matino wa ki en weng omyero obed ma owinyo ma kome ma tye agonya. Ka rwar mere omyero obed maber. Okay. Ci ca mo dong angeyo ni pud itye i dog tic ko. Ca mo ka otum olo to di paci icito wek ko wunong kare mo ma nongo wun aryo keken ko. Okay. Wiye wiye bene ka arwatte ki buli mukene ma tye kany man bulu luwota. Jal, me acel ka ago bonga ka. Pingo pud mwanya cawa ni? Ento en pe openyi ni imito gin mo? Ah, pe openyo. Ok, nongo mona ka meno tek twatwal. Jal migi latoni ko? Alil ape lato jajang. In pud itye wiya nono? Pe oweng. In iyubo ngo? Aa gin ope. Tiyo me me gigweka meno. Aa tiyo wiya nono. Okay. Mm. So no ka an awaco no ma nyo tyen lok no pe iyubbe ayuba pi nin ni kece nyo gwok lato aye pe pe. Ayubbe ento lato pe. Aya in moni ma dong iwinyo nyero yubbe Lato pe, bino ka en ci binongo jami weng dong tye. Pe ayo madwong pien an a believing ni nino ducu nongo mar myero obed tye i the family so pe tye gin mo ma tye special tutwal ma dok ayo. Bota pe dok tye calo gin mo madit tutwal kit oneno bene kwede kit arukke kwede pe nyuto cain mo me mar kit kiwaco ni myero kirukke kwede ni pien ingeyo jami ma bedo calo mar gini opong ki jami ma omito surprising kwede ki dano. Like kit neno an atye kwede ni ngat mo keken pe romo byekone ni atye ayubbe ki gin mo tin pi lato ma mega eh. Kondi ibito abita kwede. Eh aromo bito abita kwede wa bote kobedo bene pe atwero waco ni pien amito ni a surprising ki ngo ki en eh. Oh oh oh. Pien en twero niango ci dong pe dong doko surprise eh nongo dong pe tye. Ma kita pol kare neno yang i karama ka lutino ka iweko kong ngat moni kong ruko bongone kong nyuto ledo liweng ka dong iwoto ki migi lacen. Migi lacen eh itye ki migi lacen nongo dok pire ngo nongo pire dok tye madwir tutwal eh. Ngo wek wacit wa enjoying watim jami mogo. Gin mo ma aneno romo bedo arac tin bedo pe. Pa mar mere gin aganga weng tye maber jwi keken tin level ma agange wa ito ko malo ma pe dong yware lok me jami mukene calo gin acama ki jami mukene dong bibedo ber ber ma pe dong lare pien angeyo ni jwi nongo tye maber ki dong madam tye myero wakat woko wene kede ayom cwinye kite naka pe timo myero tino otime ko eyo pa mar. Ci angeyo ni onamo bene kun nongo paro diki ticce. Aa eni gin pe poke do diki lutino ki gang kwan myero obed tye maber do tye nino acel pe myero obal kuc weng pa dano weng. Dyewor acel pe kwoko dek. Kikome latin ama. Apwoyo. Apwoyo do. Eyo wun dong wutye i Valentine's wan aryo ni. Eh do. Eyo okuo dong do. Pud atye ka penyo dano atye neno jo okene pe ki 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 megi i ngetgi in kare ni itye iye. Eh wan dong tye iye kikome. Apwoyo. Apwoyo matek. Man i dyewor wun wubitimo gin ango wan aryo ni? Ah dyewor wa ci namo ka dong wanamo wubiyobo wa mot. Okay. Kuu ma pe dong item. Dong be kuu dong dyewor dong makato. Apwoyo tutwal. Alekiwu gum ba. Jami weng omyero oti kun nongo woro cik me tic kwede. Ah, nino matino nongo wabalo abala, marne dong lamal mukato. Kato ma naka jwi wabedo kwede nio. Kit dok ango ma in iyubo ma dok itamo ni obibedo pat ki ma jwi-ni? Aa wacito ka nongo warwene wakote lutino kong dong gang. Aa in iyubo nining aa pien ni tin nino pa Lubanga? Aa pud pe ayubo maber. Madam peke. Madam peke. In pud itye wi anona? Eh. Okay, peko peka kany keje peko weng? Ah, peko weng. Ah, in ma itin wi nono kenyo, ah, ladit enini tye maro ma pud be ka otuko virgin ci myero inen ni Eh, ayubbe ma oromo pi nino me mar man ma tye watye iye tin-ni, eh, jami tye mabeco ganga, ayubo ki madamma wa ki gang, i cawa me namo bene abino anamo maber wek cwinya obed mayom. Ingeyo yom No, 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 namo wukede ko, pe dok iweko. Kede, pe namo wakede. Amedo bene ki but dano mukene pien kaka namo wacito iye ni nongo jo mukene bene tye kunu. So yomcwiny ma abinongo bene medo mwakana. No, no. Ka kenyo dok amaro pien ni cik pa daktari waco ni ka ii bedo mayom pol kare mwaka me kwoni medde cito anyim. Ee, tok tye maber ba. Ayubo nino man mito loyo nino me karama pien man yomcwiny me mar me otwa ma megwa wan aryo. Ee, actually bedo calo maintenance me ot. In iyubo ngo tutwal? Pe ayubo pien aniang lacen tutwal. Tyene oturowa atura but yubo gin mo keken pe tye let. Pienne wa dek ma cilam aye pe ngolo tye i nyim cuk kuca rec mabeco adada ci tye amito ma dong oye mege kit ma en romo tedone kwede apwoyo matek. Ka en gitye ka tuko maber ma ka onongo ni ngecgi tye ma rwate ki mega ni ka onongo gwok atye ka tuko bene kedgi apwoyowu kacel acel yes. Nino ma tye-ni ki tung bot an ayubo ni myero wabed wan madam maber wajol nino me mar-ni. ma onongo pore ki en bene oyub dek maber wacam ki dong lutino ma nongo pud dong pe gitye i hostel ka koni gudugo wabedo kwedgi kacel pi nino me valentine. An mere atye kuro poto ceng keken wek acit me nget madam lelo ki yomcwiny keken apwoyo. Ber tutwal aneno wa kit kala me longi dong tye ma dong icako tye ka dongo adonga ki piny mot kong dong o wa i kore malo apwoyo matek apwoyo tutwal. Yub me Valentine tye ka wot nining ki yung boti? Atye wot maber. Yeke ma koni nongo lok me tyeno gini nongo program weng tye maber? Program weng tye maber. Bitum maber yes. Ok, itamo ni ngo ma dok papatte tye ma in ibitimo i nino ma latin ma tye-ni bot lato ma megi? Anyuto ire ma gin mo ma pud pe experiencing before bitime tyen-ni. Ok, angeyo jami me mung pol kare pe giromo wotone ka maleng ci koni en ngoko nene-o. An apwoyo matek, apwoyo lok keda, man Lakwed TV, apwoyo matek. Yes, yub me Valentine pud tye ka wot anyim kun wamito niang lapeny mukene ma tye madwong i kin piny. Omera dong oyekeo tye i ngeta cucuta kany. Bor kono ma dok omino ka ayeny matafali mo ka kacung weke aya ci dong po be balo itye nining pa ma? A pa ma an atye maber. Apwoyo. Apwoyo matek. Aneno dong kare ni tye ka temo lokke lokke me dok i Valentines. Koni dong angeyo ni ma piny cidi nongo lokke weng kwa. Exactly. Okay. In iyubo ngo maber tutwal ki latoni ni amatine? Latona an awilo bongo aruga mugo muromo ariyo mabeco. Mo biloko weng ki kityeno tyen? Tye, tye, biloko. Okay. Akadi war mene anongo pairs ariyo mabeco ne. Okay. Mono eni calo mic kede man me, me, me cito woko tyen gwoko nyo me nongo kuc i nino ma tye ni? En obedo calo mic, mic ma amiyo bot en. Okay. Ent wot woko wan wabicito kacel, wanomo kacel wan kwede, pe an dok aweko en. Okay. Exactly. Ngo ma in ibitimo ma dok papatte tye ki ma ceng jwini nino ma tin? Gin ma en openyo, ka aromo affording, omyero ata, aneno ni amiyo bot en, eh, wek oyom cwinye. Ento abiko ni mogo pe omaro penyi gin mo i nino ma tin-ni, ento nongo omyero nongo tye ki gen aye i kom gin ma in ibitimo i nino ma tin-ni. Ki i tamma, aye ipenyo en gin ma en mito, ki ka namo mewa ka wan wabicito wan kwede, ka nam, eh, aye ipenyo. Ka ma en o decide ni waciti, omyero Aneno ni acwalo en tin kunu. So tin ni ka kita wabiwaco kede kita ki waco ni leb me commerce waci ni the consumer is the king man ange ni tin ni min ot ma mege obibedo dong en oteka en ma yeko ngo ma en mito ci an apwoyo matek lok keda. Ber omera an apwoyo matek. Pud atye kaka ini. Cinga ka onongo ni dong alwoko onongo kor bene atye ka coto dek i kin jo-ni ka en, ci ki gum marac, piine bene pe dok atye ka niang ka ma tye iye, kor kipano apana me gem dong, dong bikone tek. Wun wutye nining? Aneno irukke me Valentines. Acito woko ki ladit ka Valentine. Acito woko. Ladit kono tye ka kure akura dong ko. En en mi lok kede ni en ladit. En enoni? En enoni. En lato ni en enoni. Okay. Pien en owacci ni ibiyeko ayeka. Tekki gin ma in iyeko en en biwoto kwede. Okay, in kono ibitoko toko ango maber bote dok loyo tye ni? An dong ayubbe mat ma en maro dong. Gin mo mapat ma mar ma mere dong pe. Mat ki lok muromo abimiyo tye nino Valentine. Lok eni mit tutwal. Ke bedo nyero to neka apwoyo kang. Itye ni? Eya. Man in itye wutye ka gwenyo kwone maber aneno. Eyo. Man onongo ki gum marac ka onongo aneno pe dok ka onongo piine dok oket ka maleng onongo bene kong atye ka gwenyo i kinwu pien wan i Acholi pol kare pe wagine pe pe ka ineno dek tye ilogo mere cingi ci iwot icito mere icako camone. Apwoyo man in kong aneno pud itye i green koni gwok ibiruko makwar ne cacamo? Ka cane oromo gin agema pe. Ok, man migi kono iyubo kit yub ango bote? An yub mo ma ayubo cwinya yom i level mo keken pien atye ki latin i cinga kobo caa-ni. Yo, Valentine gift ma dong pire tek loyo en eni. Yes, pwoyo tutwal. Aneno mano eni bene pire tek. Uh, myero wange wunu ni lutino en obedo mic ma dong pire tek loyo. Ci ange no en ladit omi migio, en aye dong eni. Aye, ca mo kono otyeno dong oloko mere, ogwenyo kite lakite moni kenyo, ci bene nongo otiyo maber. Man aneno pud itye i green, ca mo gwok koni yubo kiloko kale doko en. Cawane tye, pud cawa pa ludongo. Eh, cawa me Valentine pud tye ma nongo dano weng celle kit ma mitte ni. Okay. Man in iyubo yub ango pi laditti? Ature mabeco, yub ma in dong iyubo pi Valentine ma dong ber loyo mar peke. Okay. Mar keken ci otum. Bene en mar ni en ma dong pire tek loyo ni. En aye dong pire tek ma loyo weng-ngi. Okay. Angeyo ni eh, tin ibikelo diro mogo mapat pat pien ki ngat mo acel ma naneno maber lok kwede owaci ni tin i nino me me roco mar ci in ibi iyubo ni ibiroco megi nining? Aroco dunyo moo mogo ma kuku i kome. Eh. Ok. Ayela pe. Ah, jami mukene ma timme dong gin aryo kekene dong pe abipenyo. Tye maber. Apwoyo. Kodi pa lyeci oting lok, kodi pa lyeci oting lok, kodi pa lyeci.